Ini daerah pemakaman ya, pemakamannya sangat luas sekali nih. Nah, tuh daerah pemakaman sangat luas. Dan nanti saya akan coba eksplor di sebelah sana, itu masih ada makam lagi. Makanya sangat luas, ini di tengah-tengah sawah ini ya. Oke, jalan masuknya lewat sini. Nih, kebetulan hari ini nggak hujan. Saya akan lihat ke belakang dulu ya. Itu ada makam lagi di belakang. Nah, ini banyak makam. Ini juga ada makam. Itu di dalam ada makam lagi. Nah, ini ada penerangannya. Sepertinya ini makam keluarga ini. Sebelah sana itu sawah-sawah. Belakangnya juga sawah. Oke, saya coba lihat ke dalam ini. Tempatnya keren guys. Bambu roboh banyak sekali. Oh iya guys, sudah ada rumah, tapi ini ada sarang laba-laba. Berarti jalan ini nggak pernah dilewatin nih guys. Sudah masuk daerah perkampungan. Oke, saya kembali aja guys. Tempat ini terkenal angker ya di desa ini. Oke, saya penasaran dengan itu. Kok gerak-gerak sendiri tuh bambu tuh. Nah itu gerak-gerak sendiri guys. Padahal nggak ada angin tuh. Tanaman lainnya diam semua, hanya itu yang gerak-gerak sendiri. Kenapa nggak berani ke sini? Soalnya ada ini. Nah ini mengerikan ini kalau kena kaki ini. Yang buntutnya warna merah ini, ekornya warna merah. Tuh, di sini banyak ularnya soalnya. Oke teman-teman, sekarang saya mau nyoba uji nyali di sini ya. Makamannya di sana. Kalau di sana terlalu terang karena ada lampunya. Nah ini saya sudah pasang dupa di sini. Ini dupanya. Kamera saya taruh sana.
Nah, ini kok gerak sendiri nih ya. Nah, ini kok gerak sendiri nih ya. Ini kenapa kamu kok gerak-gerak sendiri?
Oke teman-teman, sekian dulu ya video kali ini. Sampai ketemu lagi di video-video berikutnya.